Rakesh Rongpi achor non anta hem nangcheleledet. Donghap pathu aklam along one day friendly match kapathu pon. Mokendur Riso Nimso Asong pen patir piponsi 11 annual sport ajaimek kapaman pon. Rakesh Rongpi achor non anta hem nangcheleledet. Matijong achiklo niphai 30 arni Borjan constituency keparlo Hidipi Mumchan Teron arong Kangbura Teron amekar Rakesh Rongpi achor non anta hem nangcheleledetsi asomar bangpho atum manghu prongsi dolo. Lasonsi kedamtang niphai 7 Matijong achiklo alangli Rakesh Rongpi achor Sangpi Chumki Teronpi alangli ahem chedamji pura apenan aphan chethanlo. Lapen tangka sitame ahem asor along pen 200 hangponlo. Lapen apenan abang pudunlo. Damlemdet nangnelo pusi pudunlo. Lapen anipi along ta tangka nangloduntha pusi hangponlo. Hem chevanglote nangchipidetpo pusi pukanglo. Lapen anipi abang ahokpet bon pu mathadunsi tangka 100 chelodunlo. Bonta damjui pen ajo apor apenan birta che-endunlo atipi along. Atipi abang kevangve pusi thandunlo. Lapen aphi achor aphan phone chelosi birta che-enthulo. Bonta achor abang ke nete ahemsi do puloksi thanbomlo. Aphi kejutsi niphai 9 arni achor aphan chingki longchot pen nonpu anta chingki longlepin. Lapen thangnat abirta avepin. Asomar bangpho lapen apenan aphan che-okangsi konatong kedo kedam ne nonpu anta thangnat abirta avepinsi aning duk pen asomar atum ke opei opei pusi arnivang ta chehangkongsi dolo. Lapen apenan sitame mekri meklang pen dolo lapen asomar atum sitame kaiketa apei aphan chirisi chohangkong asonsi dolo. Rakesh Rongpi asarbura amen Kamar Rongpi lapen asarpi amen Kathe Teronpi. Rakesh Rongpi asomar arloso banghini lapen pinso bangkethom. Lasi ahem asor Rakesh Rongpi ahin pen choningripon achor Sangpi Chumki Teronpi aphan nahok le do pusitame hem chevangvektha, athe neke kaiketa chingtung char-i nangphan kamatha chothekthe dothekthe klemthekthesi dolo. Lapen osomar atum ke manghu pronglo. Lapen nangmajok along le dun pusitame hem chevangthu pulote dengthu pameji pusi ahem asor Rakesh Rongpi pen choningri padikrinpon pachinipon. Hidipi pen nangkelo abirta Hemari Bey, North East Pei News. Papai aphan vang pu, vang pusi pu ma, ma pilo puji ke, ma vangpo ma. Nangmen kosonlo? Barilong. Oke, nangmen ke? Ruhi. Class la madam de? Da. Da. Papai aphan chingtung-olo. Neli nang lo theng chokchelo, neli hem pavai pusi choningri-iklo, neli asomar ta manghu prong. 7 tarik pen damjui non puta khobor ave. Neli la-an lo, neli nangchethan-ik. Vang sita nangli vang ke deng pameji. Oh. Di. Neli, oh. Lasi vangvek nangpo. Oh, vangvek nangpo lake. Neli men Rakesh Rongpi. Unchom Ramjin Thong asar lo neli. Oh. Okay. Nangli chor amen abang ke? Chumki Teronpi. Chumki Teronpi. Mokendur Riso Nimso Asong pen patir piponsi 11 annual sport ajaimek kapamanpon. Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency keparlo Mokendur Phar-etso apam along Mokendur Riso Nimso Asong pen patir piponsi ingdeng 11 annual sport ajaimek kedengpon. Sonsi pini adap apor malom pen ason ason kapathu asai angdeng dengponsi sai amuk sitame pachunpon. Lapen lasonsi arni tili apor malom anke rat ameipi sitame pamanpon. Bangso rat ameipi kapamanpon along aluhi aman peng pen nangkachetongdun KSA Samson Teron sitame chetongdunsi Mokendur arat aphan toklang anat kosonsi kepaprangdun thekjima lapen toklang jongsi thekthe pulote ko-ansi keduk kesung kachetongji ma lahaihui alam sitame KSA Samson Teron ahin pen jumesen jumesen alam Mokendur Riso Nimso aklim angphar sarpi sarpo atum aphan than paritekang. Lasonsi adap apor kapathu ason amung do-an along kehaidun atum aphan sitame nong-e pajirponsi puthot ajo apor sitame kelun kekan chepatepon pado. Amri pen nangkelo abirta Hemari Bongrung report, NE Pei News. Kechengsi Karbi Lo Charli Asong tiripi amei ahin pen Karbi Anglong arat mate pirthe adangpi aphan ningkanvan kachepadi lapen kevangjilang ningkan areng kelok ningkan kimi labangso akardom pajirlo. Pini nelitum Karbi Lo Charli Asong abitung pini along nangdunraplo, neliphan jasemet pet alohi sarpo aman pen ladak Chinthong MAC constituency arlo Mukindur ahavar along, dak kepaphihup ahavar along sitame rong asor kadokave amena mena ahem tangka sika isi hiti chepangrum le ladak sports lapen education aphuthak kosonsi ladak ariso ejang atum kapaklang dun ma pu labangso isi kachirok tok amei kipi along ningkan isi pen ephong labangso kepathu ahin sitame ason ason kachepate kipi pon do. Laso along neli nangchetongdun along pen jasemet pet ning ingsam piklo. Lapen anatok pusitame ladak a-environment abang asap kacheprek chet ason theklong. Theklong alamthe abang lahelo. Langdamlo pulotangte dak kedam kevang atovar masi avelang non ta. Karbi Anglong Autonomous Council ke 1951 pen non an ke laso arong ke halaso ahut pen sitame council longdet pen sitame kedo arong lo, lahai ke sitame pini an ta kevangji atovar ave abang. Council atum konat un-e akechokche kedo va kopi kapitangre lo, neli dak laso arat abang non ta chetong. Lasi laso along abang ke kacheprek chet. Ana kevang kedam akasiksak pusitame isi kelang mitu si adamang. Laso arong abang neli arju-et pen isi kelong abang dak atum kam keklem abang chepadukpik. Sai klem chepadukpik ajoksi ladak abang ke kangchir abang ke ingchirche. Seta ingchirche pu angbong seta isi alam itu kadokave chini nangji. Toklang jongsi avedet pulotangte inut amonit, inut abangphu ano ta ingthongdet, amek ta avedet, lapen ade ta avedet ateng. Halaso amonit ko-an ma kisi laso ateng seta arat atum ta de kipulo. Amonit kedo achethe ari ansi chibikok asonsi dolo, athe dak abang pini ko-an ma kacharli ahin paprang abang paprang dun longledetlo. Lasi pini laso adim abang ke KSA atum det pu kali, bangphutin atum sitame ladak dede Karbi Anglong atok anu sitame toklang ahin kapachehung thuji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen rapjin pen kaprek kaprek alam abang langle thudet, langthu-edet ra la education ahin abangsi jasemet pet ardi pilo pulotangte Karbi Anglong kachingthurji aphan derde, athe dak abang ke resource ahormu ta dopik pusi kematha arji asai akam si ave. Patumi niphai thomkep arni Nomati constituency keparlo Donghap pathu aklam along Karbi Film Society lapen Donghap FC angbong friendly match kapathupon. Lapen bangso friendly match kapathupon along first half ahut ke pupu a-team pusitame goal chipi un-edetlo, bonta aphi thu second half ahut ke Karbi Film Society atum kachitingthu parpik ajok goal pumni thapthotsi goal ni pen chepahaipondetlo. Bangso along alohi sarpo aman peng pen nangkachetongdun lake lakha krethrok Nomati constituency local MAC mate KAAC EM Ritesh Enghi lapen alohi aman pen kachetongdun lake Nomati VDC Chairman Britain Mahila, SGB Babu Tokbi, Karbi Film Director Babu Rongpi atum pen chenglok ke-ongdung manpeng kedo atum chetongdunsi labangso asai along alir alon pidun. Phuloni pen nangkelo abirta Dhrubo Bechinthong, North East Pei News. Pini dak Donghap ahavar lapen Karbi Anglong Film Society Donghap ahavar arjiding klui pen aning kehang Film Society atum alanglitum la football kepathu anat abang Karbi Anglong kosonsi atok ano pachethangji aphan alanglitum keklem. Lasi lason thakthaksi social media along Karbi Film Society keklem kedam keme laso ketheklong pen dak Donghap ahavar atum sitame lo, neliphan nangchiningri ateng pen neli sitame lo, Karbi Film Society atum pen chingvai chingsaisi pini dak Donghap ahavar sitame lo, dak football arnisi la kepathu dak Donghap ahavar lapen Karbi Anglong Film Society atum pen dak donangji pu laso ateng pen pini alanglitum kevang, arsi alanglitum aphan ta ning aklong pen alanglitum aphan Nomati homosti mate neli dak MAC hoi alanglitum aphan neli kurvangthu pajir-iklo, alanglitum dak kevang apot si dak arong arat atum sitame lo, isi film Karbi Anglong Film Society atum aphan kachiningri mo jongsi Karbi a-film isi hini dak si shooting nangji do pulote dak Donghap ahavar anuttin akorte ingjir atum sitame lo, adim aklong pen kechakji aphan jongsi kenangsot lo pulote alanglitum aphan long kecherap kechetudunji aphan alanglitum aning hang. Lasi Donghap ahavar along non nelitum vangdet pen ason ason keklem kepachingthur ahavar pusitame nelitum klemponlo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang nangkechapon laso ateng pen atok ano pachingthur nangji pu sitame lo nelitum menang an klemponlo. Lasi kevangji arni tame lo Donghap arat akorte ingjir atum, donmarli atum nelitum aphan ahirjuvi nangpi apot alanglitum aphan kurvangthulo, piklo. Lasi non kevangji arni sitame lo nelitum ansose keklem kedamji aphan neli